La non program current kadokave nelitum a-secretary hai chepadukpiklo lapen lapu riso ejang mate youth wing along, Joint Secretary Central Committee along akehai Sar Gobin Rongphar alang ta choropiklo, alangli kadokave. Peda baji phli thorsi non nelitum along alohi aman pen kehang do akehai Kursing Timung aphan, alangli chief guest lo pini, an alangli si hadak Jenglong mate Lemten Singnar arong pu, nelitum arong along rong thom amuluk atum nangchipu-okdunpo. Kedamtang MP ahut ta latum paremlo, pen MLA ahut ta paremlo, pen kedamtang neli ahut pusitame neli pak thomkep ra nerkep vet kelong. Lasi non abangke rong asar pen amatsi nelitum along vang pen nangchingvai pensi rong thom sitame APHLC along nangchipu-okdun-etpo pu ning arong birta lo. Dei, kadokave kardom ho. Neli lam thanji asapso Ninghang Live along. Nelitum Korkanthi homosti along akehai Raju Tisso ke Korkanthi arat aphan apharman le kehaipi kali bonta amethang apok apharman si kehai. Lasi pini arni anta ningkan throksi parelo, non anta Jenglong kedamji atovar alangli semarpi pameme. Lapen hapu Paklongkam anata Biloghat pen ha, Bisar pu-an kecheleng atovar semarpipe. Lasi neli alangliphan condemn lo. Alangli lason Korkanthi arat apharman chongthuisi alangli methang ahem arit asok pura alangli chepaplang-ilo. Lasi akehai Raju Tisso ke alangli Korkanthi arat aphan le kehaipi kali, amethang apok apharman si kehaipi. Amethang alangli jongsi Korkanthi arat aphan kehaipi pu asonte ningkan throksi an le-etlo. Lahai atovar kesemarji aphan ningkan throksi nangne. Alangli JCB ningkan isi bak le dak Biklung anta la Jenglong chereng atovar kemesenji apotlo seta amethang apok aphan si kehai apotsi la Korkanthi arat a-Karbi arat akhei aphan abangke alangli langledetlo. Lahenlo neli pini nangtum along Facebook pen ajok kapachini ke. Kardom. Labangso, nangli. Labangso along neli ta asapso neli lam angthun dunji Ninghang. Nelitum non pini ke la Jenglong arat aphan si nelitum panong si pini apor chipilo. Lapuson thaksi kevangji akai along nelitum ansose labangso ahavar along kedo arat atum aphan nelitum apor chipijilang, alanglitum aphan kesung pen kepejokji aphan. Athe nelitum ke methang jongjong aphan chole nelitum keklem kali, nelitum ke khei aphan lapen longri aphan si nelitum klemji. Kevangji ason akai along sitame nelitum APHLC atum jongsi kehailo pulo tangte nelitum rat aphan kenangji ason an nelitum kopi ko-an, ko-an si keklempi nangji ma, ke-un an ke nelitum rat aphan si nelitum panong si nelitum klempi ponji. Lahelo pini labangso alam arjan mate labangso Facebook along pen nelitum non live kevang pen nelitum nangtum aphan kepachini pon ke lahelo. Lasi ahavar tin along kedo APHLC asongja po atum, asongja pi atum sitame ilitum ansose khei aphan lapen longri aphan arjap pon thipra ahokpet pen rat aphan klempi pon lonang pusi neli ahin pen choningri pon-iklo. Kardom.